tahu gue di satu kacang tahu no sebagai kah menang tahu kau tunggu je bo tunggu ni maring ni baru bang nono bo kayu nung bono kisah bodoh kena nung theng ang nono mah kau jak ha. Hello bhai apsang ni baga hai hai tini batai kaisa video tu bi phekya ke tini ni video hingkai kisur ni bihik sapta kaisa kaini ni sukan kemamani khoroksa borok bini dol ni nogo thangui tongui hunei hingke tabuk bo nogo phayako nogo kisa kese kerengei walai suglai ungmani yagulo kemai thangmani hingke bu sai tabuk bo rutugui kapjak bo jaga thangui tongui kha tei borok tongui kha tabuk bo nogo phaya hinei hingke lukurokno bo tamihni kok kuchar kha kisur bihik ringkuno manani bagui tei o toni toni naini bo tei o toni nai borokno tamihni saka tei norok kisa a bidini bisingtei nai naidi hingke tabuk bo norok ani channel no subscribe khai gunge subscribe khai di tei bell icon chini di hingke video pa asak naidi hingke chinorok saiman nai tei bujinai nai khai sing tabu video nai nai botam hini je bo tongman ni maring ni baru bang nono bo kayu nung bono kisah bodoh kena nung theng ang nono mah kau jak ha botong jangan ang o bono ang kayu makana nung bono bodoh kena nung theng bo kaisa nukung khajak gurui bo nung bono haket tanan taya orang nung ang mai madar kota makanai ang abon nono kayu nung bono bodoh nah nung bono bodoh khateng ang nono hateng kau jabo nung bono bodoh khana ning theng nung bono hakata tong theng bo kaisi nukung khanai khajak gurui ang nono mah kau jabo nung oro madar kota makanai ang nono kayu nung bono bodoh khana ning theng barbang no kau jak ha nung bono bodoh khana ning theng je bono tabu konai borong ang sau nono barbar sau ang nono nono khumui sau nono ang nung bono bodoh khana ning theng je bono nuk tonai bo kisa ano sau ning theng je ta phun nuk theng bon paragan ni borok nuk tongke ana sau theng ani contact number ang oro bidun tor nai bon photo bang runai norok bon photo bo nung mana de abon norok kisa ano kesa khai sau de ang bon nai to mani mangkha tapon khukho me ang bo jaga tong ang bono tapon khukho me ang tongo ang han heta kuma kopinai je bono tonai borok bo kisa borok khana ang theng je bon tan borok borok khana ang theng e ka bo madar kota matanai ang bai bo kaisa nukung khajak burui bo sungsa khajak burui nung bono kisa borok khana ang theng nung bono hakata tandei nung bono borok khana ang theng ang nol mah koi jak ha barbang no koyo je bon nuk tong na bo kisa thau ka no an contact number ang oro nai rasa bidun tor nai bon photo bor ang no khilme ang bon photo bor nai atang kok ambai ang no joton khrumu kemudian di satu kata kata pun no video abon no jam no kamun no konten no an ke satu bacing rukodok no an bunmen sini ang ang photo bor nai video kisa naro abon naro nubi tongso ba anna khobedi ani phone number dunai bitin torawa a ta kan contact holi abon ang khani ma thang ta ke ko naro je bon ti tongne rok naro photo khunse je bo no khatak bo naro photo bon ti man ti tamon taya ko naro kisa bon photo be khana unte ang abon no koyo je bon ti tongne malik bo kisa no kisa bon photo khana unte je bon ti tongne bang no khani ma khakinai nung bon je ti tongne nung seorang mai madra mata nai bo kaisa kunu khajak bo kaisa suka khajak nutang bono hati putang nung seorang ang mai madra mata nai je bono ti tang bono ang mai madra mata nai amno ru korong no jon tomono an bono tong sa na ke khajak badi ru korong no khojowa je bong no kanan boro ko kisna nu kasano khajodi an phone number bidun tora nang odaga an kontak khadi odaga manai amno tau pon da bang me khobor nai ko abun nai ko amno bo jakata na ran kisa nuk tong sa na ran ke khajak badi ru korot nang ko tak bai ku di chap ta kai tong ta no khe ko abona no nuk tong khen no kisa ano to bodai na ran kisa kor khajeri an kontak number bidun tora ne ngoda sa yabon no ang no ko jo nang hani tai che no kamuna an boleh nuk tong na an kisa khare jog bedi
Romi tongni je da phun nungtheng norok an khajogi romi tongni an burino ang nai tumani mayang thangwana norok ta nuk kisa norok anu bai anu norok kisa khajogi bisidi norok anu romi tongni an burino nukhe norok abono tamona norok je da phun nudi je da phun tongtheng go norok bono nukhe kisa romi tongni dukorok joto ang kojo nungno joto dukor ang kojo abono norok kisa romi tongni an burin photo burinai an burin ke ring ko deborma norok bono kisa nuk tongtheng norok bono kisa sahaja gochiri ang abono sai sama koine je bono tene boro bono nung kisa bono bodo khane ngtheng nung bono bodo khane ngtheng ang nono ke koi jawa abono nono ang ma koi jawa nono ma khano je bono tene boro ang ma koi thoka nung bono tomona nung bono ti tongkhang ke nung bono bodo khane ngtheng bo kaisa nung khajak bo kaisa thungkar khajak nung bono hake ta tondi ang nono smadarane ora rakso nung bono bodo khane ngtheng nung tang bono hake tan bono khung khajak bure nung bono hake temo saya abono tomona nung bono bodo khana liang ke ang nono smadarane je bono tene boro ang ora rakso bono smadarane je nok mari sang tabo madar karak nai mesin dari khaine ang bon thani si mesin dari khaine je bono tene boro no rang tabo nung bono bodo khana ngtheng ang nono koi jau nang nono ma koi kha nung bono bodo khana ngtheng parke bodo khana ngtheng nung bono hake ta tani bono nung ti nung ora ang dhinono madarane mesin dari khaine je bono tene boro sang tabo mesin dari khaine ang nono ma koi kha barban koi kha nono nung bono tene boro no nung bono bodo khana ngtheng hake bodo khana nung bono bo kaisi no kong khara nung bono hake ti tong no motangya bono bo kaisi sungkar tongo bono bo kaisi bosai tongo nung bono hake ti tong ni tomono nung bono bodo khana nung yang khe ang nono ora mesin dari khaine nin thani ang madar koto runai bono thake bodo khana ngtheng ang nono bo ma khe koi ja kha pura nung je da khu tongni nung bono tene borok nung je da khu khlai tongni nung je da tongni nung bono khe bo khana nung theng tomono nung bono bodo khana yang khe ang nono ni thani ang mesin dari khai chinai